Ngwi pyaw nhtoi rai u ga, Jinghpaw TV shiga lamang kaw na hkap tau la ga ai. Ndai shiga lamang gaw, Jinghpaw mung kata na mabyin masa ni hte ru di myu sha mung shawa ni a nsen ni hpe, Myitkyina News Channel kaw na tam dun sa ma na re. Hpakan ginra hte du shang wa ai Myen hpyen kawng sai gaw, Lawng Hkang na Lungseng kumni hte kumni na mawdaw kaba ni hpe shani shagu ngu na daram wan nat jahten nga ai re. Lai wa sai shata manga laman, Myanmar mung nang shara shagu na amyu shayi marai 360,313 wa nna, marai 333 hkra ningma lu wa ai lam, Myanmar amyu shayi hpung a shata shagu na jahpan kaw na chye lu ai. Hka tung nna hka hpyen hkrum sha wa ai Hkakabu ginra kata na mayak mahkak lam ni hpe mung tam dun ya na re. Hpakan ginra de du shang wa ai Myen hpyen kawng sai gaw, Lawng Hkang na Lungseng kumni hte kumni na mawdaw kaba ni hpe shani shagu ngu na daram wan nat jahten nga ai re. Nnan du shang wa ai aten kawn Myen hpyen dap gaw, tara nshang Lungseng Htu ai ngu ga baw dat nna, ta sang galaw nga ai re lam Hpakan ginra masha langai gaw tsun ai. သူတို့ရောက်လာတဲ့အချိန်ကစပြီး တရားမဝင်လုပ်တယ်ဆိုပြီးတော့ အကုန်မီးရှို့ဖျက်ဆီးနေတာ တမင်ကိုလိုက်လုပ်နေတာ တောက်လျှောက်လဲပစ်ခတ်မှုတွေရှိနေတာဆိုတော့ နေ့တိုင်းတော့စိုးရိမ်စိတ်နဲ့နေထိုင်နေရတယ်။ Matsun amying hte maren Myen hpyen dap gaw, Lungseng company masum kaw lang taw ai mawdaw kaba ni hpe rim jahten ai lam ni galaw nga ai rai tim, company ni hte jahkrum da ai majaw, mawdaw dingsa ni hpe sha jahten nga ai re lam, ginra masha ni tsun nga ma ai rai tim, kaga laksan lu shagrin ai lam gaw n nga shi ai re. Lawng Hkang mare de du wa ai Myen hpyen man gaw, May shata 31 ya shani kawn, Mawsiza mare na Lungseng nhkrun masum na mawdaw ni hpe rim hpang nna wan nat jahten wa ai re. Jun shata 3 ya shani mung, Mawsiza mare kaw nga ai Titong Lung Lungseng company wang na Lungseng Htu ai ten lang ai mawdaw kaba ni hpe wan nat jahten wa ai re. Dai shani hta sha Mawsiza mare Sawng Cheng lawk na Lungseng company langai a bawm yam tawn ai nta langai kaw Myen hpyen kawng sai gap dat ai laknak kaba hkrat kapaw wa ai majaw, company bungli galaw ai masha nkau si sum wa ai re. May shata 7 ya shani mung, Lawng Hkang mare ninghtawng Hkunsa Kung na masha nga ai nta kaw Myen hpyen dap kawn gap dat ai laknak kaba hkrat kapaw ai majaw, ma kaji hte hpawn ginra masha marai jahku si sum wa ai re. စစ်ကောင်စီဘက်ကလည်း ပစ်ခတ်တာတော့ အတည်ပြုပြောလို့ရတယ်။ ပြည်သူတို့တချို့တွေကတော့ မြင်လိုက်ရတယ်တဲ့။ လုံးခင်း သညင်းကုန်းတပ်ကနဲ့ ပစ်တဲ့အသံနဲ့ ကြားတယ်လို့လည်း ပြောကြပါတယ်။ ပစ်လိုက်တဲ့ လက်နက်ကြီးကျည်ဆံကတော့ ဘာအမျိုးအစားဆိုတာတော့ မသိရဘူးလို့ ပြောတယ်။ Laknak kaba pala hkrat kapaw wa ai nta kaw bawm yam tawn da ai majaw, kapaw n-gun grau ja mat ai re hpe mung masam maram tsun ai lam ni nga ai re. Myitkyina Hpakan lam de Myen hpyen kawng sai gaw, May shata 4 ya shani kawn hpyen man htu wa ai re hte, May shata 29 ya shani gaw, Hpakan mare kaba de du shang wa lu ai re. Dai hpang Mawsiza mare kaba na bum ntsa hpunggi jawng kaw, hpyen n-gun 100 jan lawm ai hpyen man gaw, dap jahkrat nna, jahten shaza ai lam ni hpe galaw nga ai re. Tsang gan ai ginra langai rai nga ai Hkawnglang Hpu Muklum, Ridam mare na laika sharin jawng ni hka de yawng lawm wat ai majaw, jawng ma ni laika sharin na matu mayak byin taw ai lam chye lu ai. Lai wa sai Jun shata shawng nnan bat hta marang law nna hka tung wa ai majaw, Ridam mare na laika sharin jawng nta lahkawng hka de yawng lawm mat ai re hte, jawng n lu hpaw nga ai rai nna, laika sharin na matu hte bai hkawhkam na matu mayak byin nga ai lam, ginra masha langai, Myitkyina News Channel de tsun ai. ရီဒမ်ကျတော့ ကျောင်းဆောင်တွေ အကုန်ပါသွားတယ်ဆိုတော့ ကလေးတွေကို စာသင်ဖို့လည်း အခက်အခဲဖြစ်နေတယ်။ ကျောင်းဆောင်တွေ ပြန်ဆောက်လုပ်ဖို့လည်းပဲ သူတို့ အခက်အခဲဖြစ်နေတုန်းပဲ။ Marang law nna hka rawt lung wa ai majaw, jawng nta ni yawng lawm mat ai re hte, mare na nta nkau mung yawng lawm mat ai hte, masha hkra hkala ai lam gaw n nga ai lam chye lu ai. Bai nna marang htu hka tung ai lam a majaw, Ridam mare makau na, pe 150 jan galu ai, Mai Hka rap mahkrai mung, hka de yawng lawm mat sai re hte, ya ten hta gaw maga mi hkran de na ginra masha ni, hkum sa hkum wa mayak hkrum nga ai lam tsun ai. Bum gyi ga gyi ai hte lam hten za ai lam ni mung, shara law law hta byin nga ai rai nna, lam matut mahkai yak hkak taw ai lam chye lu ai. Hkawnglang Hpu Muklum gaw, dingdung Myanmar mungdaw na, hkrun lam matut mahkai yak hkak ai ginra langai rai nna, shingra tara laja nna marang law yang, lam hten ai lam ni jahkring hkring byin ai re hte, lai wa sai April shata hta mung, marang law ai a majaw lam hten za ai lam ni nga wa sai re. Lai wa sai shata manga laman, Myanmar mung nang shara shagu na amyu shayi marai 363 wa nna, marai 333 hkra ningma lu wa ai lam, Myanmar amyu shayi hpung a shata shagu na jahpan kaw na chye lu ai. Si hkrum ai lam ni gaw Myen Hpyen Kawngsi a nbung lam hte bawm jahkrat gasat ai hte laknak kaba gap ai lam ni a majaw re. Mungdan kata amyu 13 ai law htum ginra gaw, marai 111 hte Sagaing ginwang rai nna, marai 68 hte nambat lahkawng law dik gaw Rakhine mung, marai 55 hte nambat masum law htum gaw Mandalay Taing rai nna, nambat mali law htum ginra gaw, marai 41 hte Magway Taing re lam chye lu ai. Mung shawa ni gaw hkra hkala hten za ai lam hte shingra tara hpyen a majaw si sum ai lam ni hkrum sha nga ai ten hta, Myen Hpyen Kawngsi gaw hpyen majan tara tawt lai ai hte shinggyim masha ni a ntsa, hpyen tara hpan amyu myu hte shinggyim ahkaw ahkang tawt lai ai lam ni hpe ladat hpan hkum hkra hte tawt lai nga ai hpe mu lu ai hpe mung tang madun da ai re. Maning 2024 ning hta si sum wa ai amyu shayi jahpan gaw, marai 478 nga wa ai rai nna, 2023 ning hta gaw marai 390 nga wa ai rai tim, dai ning 2025 ning laman si sum ai jahpan hte shingdaw yang grau law wa ai hpe mu lu ai re. Myanmar amyu shayi hpung a amyu shayi labau hte sawk sagawn magam bungli hku nna ndau da ai jahpan ni gaw, tengman kam gring ai shiga dap ni a jahpan hte tatut lu hta kahkyin da ai jahpan ni hpe mahkawng mazing da ai jahpan ni re ai lam tang madun da ai re. Tatut na masa lam hta ginra hte shiga ni hpe lahkam dep na matu mayak law law nga ai re ai majaw, jahpan ni gaw tatut hta ya na hta grau law mai ai hpe mung tang madun da ai re. Pudau Gengwang Nawngmun Muklum kata diesel manu laja nga ting yang re ai majaw, hkauna sharawt hkai na matu ginra masha ni mayak hkrum nga ai lam chye lu ai. Hkauna galaw ten du sai rai tim, diesel manu laja nga ding yang re ai majaw, hkauna shawt na matu mayak hkrum nga ai lam Nawngmun ginra masha langai Myitkyina News Channel de tsun ai. ဈေးကြီးလို့ပေါ့နော်၊ 5000 ခွဲဆိုတော့ တစ်လမှာ 5000 ခွဲမဝင်တဲ့ ကျွန်တော်တို့ အိမ်ထောင်စုတွေက တော်တော်ခက်ခဲတာ။ ဒီနေ့လည်း လူဝင်အားသုံးပြီး ထွင်တာတော့ရှိတယ်။ ဒီနေ့လည်း အဲ့လိုပုံစံပါပဲ။ ဆီဈေးတက်လို့ တချို့က အခုထိတောင် မထွင်သေးဘူး။ Nkau gaw shawt hpri ngut nna, nli kat da ngut sai rai tim, ya aten du hkra nhpang shi ai ni mung nga ai lam tsun ai. Diesel galan mi 5,000 hte 6,000 lapran nga ai rai nna, datsi gaw soi hpring re ai soi mi, lap mun mi nga ai lam chye lu ai. Ya aten Nawngmun gaw diesel galan mi 6,000 nga ding yang rai nna, ginra kata gun rai manu ni mung hkrat mat ai lam n nga shi ai nga nna, kaga ginra masha langai mung tsun ai. Lai wa sai shaning, Nawngmun ginra gaw jaksau dum hprut nna, lu na yak mat ai hte, manu rawt lung mat ai majaw, masha n-gun hte hkauna shawt ai lam ni nga wa ai re. Nawngmun ginra masha ni gaw hkauna hpe hpaga hku nna galaw ai n re ai hte, dinghku kata na lusha law htam na matu, tinang dang di ai hte galaw sha ma ai re. Nawngmun muklum gaw lam matut mahkai yak ai muklum langai re. Hka tuk nna hka hpyen hkrum sha wa ai, Hkakabu ginra kata na mayak mahkak lam ni hpe mung tam madun ya na re. Dingdung Myanmar mung Pudau ginwang Hkakabu ginra kata marang law nna hka tung wa ai majaw, lam hte mahkrai ni yawng lawm hten za mat ai re hte, wan hpyen hkrum sha da ai Htala Htu mare mung hka tsin yam hkrum nna karum ningtum ni ra nga ai re. May shata hpang 3 na bat hta marang law nna hka rawt lung wa ai majaw, Htala Htu mare kaw nga ai nta 10 hka de lawm mat ai re hte, ginra masha ni nga shara a matu mayak hkrum nga ai hpe, Hkakabu ginra hte ni htep ai masha langai gaw tsun ai. မီးလောင်ပြီးတော့ ပြန်လည်ထူထောင်ရေးကို တော်တော်ကို ခက်ခက်ခဲခဲ လုပ်ခဲ့တဲ့ရွာ။ အခု အဲ့ရွာ ရေဘေးကြောင့် လေးအိမ်ပဲကျန်ခဲ့၊ အကုန်ပါသွားတော့ အဲ့ဒီရွာလည်း တော်တော်ဒုက္ခရောက်သွားတယ်။ အဲ့ရွာဘက်ကကျတော့ ဆိုင်ကယ်လည်းမပေါက်ဘူး။ ခြေကျင်ပဲသွားရတဲ့ခရီးပေါ့။ Htala Htu mare gaw Panandin muklum kata na hkrun lam yak ai mare langai re. Pudau mare kaba kawn Panandin du hkra sangke hte mai sa ai rai tim, Panandin kawn gaw dai mare maga de lagaw lam hte bai hkawm ra ai re hpe chye lu ai. Lai wa sai masum ning ram hta wan hpyen a majaw mare ting hten za wa ai rai nna, dai wan tsin yam kawn bai rawt lu na matu galaw shakut nga ding yang re ai hta, ya ten hta hka tsin yam bai hkrum nna mayak hkrum nga ai hpe tsun ai. Marang htu hka tung ai ten, mare a pung masum kaw na pung lahkawng daram hka de lawm mat ai majaw, dai shara kaw mare bai de na matu n mai mat sai masa re ai majaw, htawt sit ra na masa rai sai hpe, dai ginra de sa du karum kahtau jaw wa ai masha langai mung tsun ai. အဲ့ဒီရွာက လုံးဝ ရွာဆိုပြီး ဆက်လက်ပြီးတော့မှ နေထိုင်လို့မရတဲ့ အနေအထား ဖြစ်သွားတယ်။ ကျွန်တော် ရွာပြောင်းရမယ့် အနေအထားဖြစ်တယ်။ အဲကြောင့် တော်တော်လေး ရွာက ဒုက္ခရောက်နေတယ်။ ဒီယာယီတဲမှာနေတဲ့လူကလေ ဟို အစားအသောက် အဝတ်အစား အကုန်က လိုအပ်နေတယ်။ အဓိကတော့ ဆေးဝါးတွေနဲ့ပေါ့နော်။ ဒီတဲထိုးတဲ့ဟာတွေ အကုန် အစအဆုံးပေါ့နော်၊ လိုအပ်နေတဲ့ အနေအထားဖြစ်တယ်။ Hka tsin-yam a majaw nta 14 kaw na mali sha ngam mat sai re hte, ya aten hta gaw ginram masha ni yinam ta laman nga mai na matu ginsum gap taw ai hpe chye lu ai. Mare kaw ginram masha marai 70 jan nga ai rai nna, ya aten hta gaw malu masha, bu hpun palawng, nta lang arung arai ni hte nga na matu shangu ni sha n-ga, tsi mawan ni mung hkyak hkyak ra kadawn nga ai hpe tsun ai. Marang Htu law wa ai majaw, Htala Htu mare hka tsin-yam hkrum wa ai re hte, Panan Dinmuk lum na lam hte mahkrai law malawng mung hten za mat sai re. Panan Dinlahta Hkagabu ginra kata, mare langai hte langai matut mahkai ai mahkrai kru sha n-ga, pum yi hte sun sa ai hkrai noi ni mung shi a lahta hten nga sai hpe chye lu ai. နောင်မွန် ပနန်းဒင်လမ်းထက် ပနန်းဒင်အထက်ပေါ့နော်၊ ဒီအဆုံးထိ ရွာအဆုံးထိ လမ်းတွေ အကုန်ပျက်စီးနေတယ်။ လုံးဝ ရေထဲမျောပါသွားတဲ့အခါကျတော့ တချို့က အဲ့ဒီတောင်ယာတဲတွေမှာ ပိတ်မိနေတဲ့လူတွေလည်း အများကြီးရှိတယ်။ Panan Din mare kaba na hkrai noi mung hka de yawng lawm mat nna, ginra kata masha lai mahkrai hkrai noi ni mung yawng lawm mat ai majaw, ginra masha ni hkawm sa hkawm wa mayak hkrum nga ai hpe, dai ginra de sa du karum wa ai masha gaw tsun ai. Panan Din hte Nawngmun lapran kaw mung hten za ai lam ni a majaw, sangkye sha sa mai ai masa rai taw nna, Panan Din kawn Ngawa, Gawai, Dazung, Htashi Htu, Htala Htu, Hkarawng, Dahumdam dai mare ni de mung lam ni hten nna mahkrai hten ai hte hkrum sha nga ai lam tsun ai. Dai zawn hkrun lam yak ai majaw, Putau mare kaba de jawng sa lung na matu hkyen tawn da ai jawng ma law malawng mung, hkawm sa hkawm wa yak hkak nga ma ai re. Hkrun lam yak ai majaw, gram lajang ai lam ni galaw na matu aten shata kaba na mai ai hte, ma ni jawng lung na matu hpang hkrat wa mai ai masa hte hkrum nga ai hpe tsun ai. Magam ni de mung hkrun lam yak ai majaw, dai ginra de gun rai manu ni grau rawt lung wa mai ai hpe, Hkagabu ginra hte ni htep ai masha gaw gun rai htaw la ai masa hpe ya na zawn tsun ai. ကုန်ဈေးနှုန်း အမြဲတမ်း အဖက်က မြင့်တက်တာ ဟုတ်တယ်။ မနှစ်တုန်းက ဒီမှာ ဆန်တစ်အိတ် 3 သိန်းရောက်တဲ့အချိန် ဟိုမှာ 10 သိန်းကျော်တယ်။ ဒီ ပနန်းဒင်ဘက်ကလေ။ ဒီနှစ်လည်း အဲ့မျိုး အခြေအနေက ထပ်ဖြစ်လာနိုင်ခြေရှိတယ်။ အခုက ဟိုဘက်လည်း လက်လှမ်းမမီ၊ ဒီဘက်လည်း လက်လှမ်းမမီ ကြားမှာဖြစ်နေတယ်။ Panan Dinlahta ginra na mung shawa ni gaw, gun rai ni hpe jarit de na lagaw lam hte manga kru ya hkrun lam hkawm nna sa mari la ra ai re hte, Putau de mung Panan Din kawn lagaw lam hku htaw la ra ai re. Dai zawn sangkye mawdaw lam n hkrang ai majaw, hten mat ai lam hte mahkrai ni hpe bai gram lu na matu, yawm htum shata hku na mai ai masa nga ai re hte, hpung lai matut mahkai ni mung n nga ai majaw, matut mahkai lu na matu yak hkak ai re. Panan Din muklum gaw Putau ginwang Nawngmun muklum kaw lawm ai muklum kaji madang rai nna, dingdung Myanmar mung jahtum de na tsan gang ai ginra re. Myitkyina News Channel a TV shiga lamang hpe hkap dat nga ai nu wa hpunau ni yawng, ngwi pyaw hkam ja nga myit ga law.